السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marwa Jawdat with you, an English teacher for the second grade. Today we have Let's Go Unit 5 Part 2. Okay. نبدأ الدرس اليوم مع أغنية. هذه الأغنية حتكون هي review للدرس السابق. بالدرس السابق شنو أخذنا؟ أخذنا What do you want؟ ماذا تريد؟ What do you want؟ ماذا تريد؟ What does she want؟ ماذا تريد هي؟ What does she want؟ What does he want؟ ماذا يريد هو؟ What does he want؟ ماذا يريد هو؟ What do you like؟ ماذا تحب؟ What does she like؟ ماذا تحب هي؟ What does he like؟ ماذا يحب هو؟ And what do you like؟ ماذا تحب أنت؟ Okay، وأخذنا s الشخص الثالث و s الجمع وشنو الفرق بينهم. وهنا أيضا هسه هم حنراجعهم بهذه الأغنية. قلنا s الجمع تجي مع الأسماء، مثل banana، hamburgers، pancakes، مع الأسماء، boys، girls. Okay، هاي تجي معاها s الجمع اللي قلنا يا لون نلونها؟ اللون الأخضر. بينما s الشخص الثالث اللي هي باللون الأحمر تجي فقط مع الأفعال، فقط مع الأفعال، مثلا eat، eats تصير، like، likes، زين، want، wants. Okay، يعني الفعل نخليه له s. خلينا نسمع الأغنية، ونفس الوقت مثل ما ذكرت أريد تأشروا لي ال s وشنو نوعها. 3 D. Listen, point, and chant. Hungry boy chant. What does he want? What does he want? Listen carefully. He wants 1 egg, 2 bananas, 3 pancakes, 4 milkshakes, 5 cookies, 6 sandwiches. He's a hungry boy. He's a very hungry boy. He's a hungry boy. He's a very hungry boy. Okay، فهسه هنا أريد تأشروا لي مثلا هنا he wants، he wants، هذه ال s شنو نوعها؟ 2 bananas، 3 pancakes، 4 milkshakes. هذه شنو نوع ال s؟ Cookies، sandwiches. Hungry boy, he is very hungry boy. Okay. Page 44. Let's learn more. إذن هسه هاي كلمات إحنا مر علينا قبل. Okay، هسه حنسوي لها مثل ال review وأريد تقروها زين ونراجع أيضا معناها. A. Learn the words. Before we start، قبل شوية أخذنا pancakes، هسه هاي جمع، كانت pancake وحدة، قطعة واحدة. Peach كانت قطعة واحدة، هنا جمع peaches. Hamburger لفة واحدة، hamburgers يعني لفات hamburgers. Number 1. Grapes. Number 2. Pancakes. Number 3. Peaches. Number 4. Hamburgers. Number 5. Stew. Number 6. Cheese. Number 7. Pasta. Number 8. Steak. Okay، عندنا grapes يعني عنب، grapes، pancakes، peaches، hamburgers، stew. Stew يعني شنو؟ يعني يخني أو حساء. Cheese، pasta يعني شنو pasta؟ يعني مكرونة. Steak يعني شريحة لحم. Page 44. B. Ask and answer. What does she like? She likes pancakes. هسه هنا عندنا Andy، Scott and Kate قاعدين وين؟ بال restaurant. فعندنا هنا كل واحد اكو قدامه طبق، طبق يعني عفوا. Two dishes، طبقين. زين، فهنا من خلال هذه الأطباق راح نعرف إنه هم شنو يحبون. زين، فهسه نسمع وكل واحد راح نذكر الأشياء اللي موجودة بطبقه. Number 1. What does she like? She likes pancakes. هسه number 1، تشوفون وين number 1؟ على ال pancakes. What does she like؟ ماذا تحب؟ She likes pancakes. هي تحب ال pancakes. Okay، شنو سألنا؟ What does she like؟ She likes، نخلي لها s لأن she وال he من نتكلم عنهم نخلي s. She likes pancakes. زين، أني ليش ما أقول she like؟ شوفوا هنا يخلون هذه ال s نفس ما باللغة العربية احنا نخلي ياء أو تاء للفعل. مثلا أنا أذهب، مثلا أريد أقول هو يعني يذهب، هو يذهب، ايش خليتها؟ خليت لها ياء. فمثلا يصير أقول هو أذهب؟ غلط تصير. وهذه ال s نفس الشيء، إذا أنت قلت she like فشو يصير؟ تصير هي أحب، هي أحب، هي أحب pancakes. إذا هي غلط، احنا نخلي ال s حتى يكمل معنى الجملة. She likes pancakes. Okay. Number 2. What does she like? She likes grapes. Number 3. What does he like? He likes stew. Number 4. What does he like? He likes cheese. Number 5. What does he like? He likes hamburgers. Number 6. What does he like? He likes peaches. Okay. So now we have Kate. What does she like? What does she like? ماذا تحب؟ She likes pancakes and grapes. She likes pancake and grapes. تحب ال pancake and العنب. نجي على سكوت. What does he like? What does he like? He likes، شنو يحب؟ Stew and cheese. Stew and cheese. هذه اليخنة وال cheese. Stew and cheese. He likes stew and cheese. عندنا Andy. What does he like? He likes hamburgers and peaches. Hamburgers and peaches. الهامبرجر والخوخ. هسه خلينا نسمع ال drum track، وهنا شنو المطلوب من عندكم؟ طبعا تحفظون السؤال وتسوون محاورة انتو وماما او انتو وبابا. Okay، واحد يسأل واحد يجاوب وبعدين تعكسون الأدوار. Page 44. Drum track. What does she like? She likes pancakes. What does she like? She likes pancakes. What does she like? She likes grapes. What does he like? He likes stew. What does he like? He likes cheese. What does he like? He likes hamburgers. What does he like? He likes peaches. Page 45. C. Ask your partner. هسه هنا عندنا ask your partner. هذه الفقرة يعني شنو؟ اسأل شريكك، اسأل زميلك. Okay، يعني هنا انتو وماما او بابا، واحد منكم يسأل والثاني يجاوب، ومرة ثانية بالعكس. Okay، هنا عندنا هذا الرجل وهذه المرأة. هذا شنو نرمز له؟ He. وهي شنو نرمز لها؟ she. Okay، راح نسأل: what does he like؟ زين، هنا هذا مثلا الرجل، what does he like؟ He likes steak، وهذا شنو؟ Pasta، but he doesn't like pancakes، بس هو ما يحب ال pancakes. He likes steaks, pasta, but he doesn't like pancakes. نجي هنا على هذه، what does she like؟ She likes hamburgers، نقول hamburgers and peaches, but she doesn't like steak. But she doesn't like steak، لكن هي ما تحب ال steak. Okay، هسه هنا نجي نسأل طريقة أخرى. احنا قبل شوي أخذنا السؤال شنو؟ What does she like؟ What does he like؟ راح ناخذ الطريقة الثانية اللي هي yes or no. Yes or no، the closed question، yes or no. ضروري تتعلمون ال closed question. Okay، يكون جوابها yes أو no. خلينا نسمع. Number 1. Does he like steak? Does he like steak؟ هنا شنو جوابكم يكون؟ Yes أو no. Yes أو no. Okay، من يبدي السؤال ب auxiliary، فعل مساعد، مثل ما علمتكم Miss تمارا شنو ال auxiliary، does. زين، مثل هذا does هو فعل مساعد، auxiliary does. Okay، وال is وال are. Okay، ذني كلهن افعال مساعدة. من يبدأ بهن السؤال، يعني هذا السؤال شنو مطلوب منه؟ Yes او no الجواب. خلينا نكمل. Yes, he does. Number 2. Does he like pasta? Yes, he does. Number 3. Does he like pancakes? No, he doesn't. Number 4. Does she like steak? No, she doesn't. Number 5. Does she like hamburgers? Yes, she does. Number 6. Does she like peaches? Yes, she does. Okay، فهسه هنا أنا كملنا هذه الفقرة، فمثل ما قلت تسوون محاورة بينكم وبين الشخص الثاني. Page 45. Drum track. Does he like steak? Yes, he does. No, he doesn't. Does he like steak? Yes, he does. Does he like pasta? Yes, he does. Does he like pancakes? No, he doesn't. Does she like steak? No, she doesn't. Does she like hamburgers? Yes, she does. Does she like peaches? Yes, she does. Page 45. D. Listen and do. هسه هنا عندنا فقرة اسمها listen and do. هسه تسمعوا له زين وتسوون الأشياء اللي يقول عليها. Okay؟ Number 1. Count the grapes. عفوا، what the meaning of count؟ What the meaning of count؟ يعني count يعني أحسب. Count the grapes. Number 2. Eat a hamburger. Number 3. Make pancakes. Number 4. Peel peaches. Page 46. Let's read. هنا عندنا راح نتعلم شلون نلفظ حرف ال E الطويلة، شوكت تكون موجودة. تكون موجودة من أكو هنا تشوفون E و double E و E A، هذني من يتواجدن يعني شنو؟ يعني هذه ال E تكون طويلة، مثل me، we، tree. Weed, clean, leave, me, we, tree, weed, clean, leave. خلينا نسمع. A. Listen, point, and say. E, me, we, E, E, tree, weed, EA, E, clean, leaf. Page 46. B. Listen, point, and chant. هذا الأغنية شو اسمها؟ The Long E Phonetic Chant، يعني هذه أغنية صوت ال long E، ال E الطويلة. Long E phonics chant. طبعا هنا أريد تأشروا لي على ال S الجمع و S الشخص الثالث، S الجمع بالأخضر، S الشخص الثالث بيالون بالأحمر. He eats weeds, so does she. She loves weeds. Not me. He eats weeds, so does she. She loves weeds. Not me. He eats weeds, so does she. She loves weeds. Not me. He eats weeds, so does she. She loves weeds. Not me. He eats weeds, so does she. She loves weeds. Not me. He eats weeds, so does she. She loves weeds. Not me. Page 47. C. Listen and read along. هسه هنا عندنا فقرة القراءة. Okay. Weeds and trees. 1. اسم القطعة اسمها Weeds and Trees، شنو؟ الأعشاب والأشجار، الأعشاب والأشجار. We like trees. We don't like weeds. We like trees. We like trees. We don't like weeds. We don't like weeds. نحن نحب الأشجار. We like trees. We don't like weeds. ما نحب الأعشاب. Weeds يعني هذه الأعشاب الضارة. Weeds يقصد بها هنا. Weeds. We don't like weeds. 2. Look at me. I have a green and yellow leaf. Look at me. Look at me. I have a green and yellow leaf. I have green and yellow leaf. أنا عندي look at me، انظر إلي. I have لدي a green and yellow أخضر وأصفر شنو؟ leaf. عندي leaf أخضر وأصفر بيها. شوفوا هاي بالصورة الورقة. 3. Look at the park. It's clean. Look at the park. It's clean. شوفوا البارك هو نظيف. It's clean. 4. I'm hungry. Can we eat weeds? I'm hungry. Can we eat weeds? Can we eat weeds? No, of course not. So that's it for today. Thank you for your listening. Goodbye and good luck.